Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer Miqyaer Yawsanr yawgor-anr nae haw-eu hawkhaeq-eu garkawv mae. Aqdui Jarlif yawoer dmq-anr gui ngae, maeqtsoeq guf-eu lof-aer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqngeur nar, Miqyaer Yawsanr-euq garkawv guv-anr taq-euq gar guimawr ngae, laqkhaq caerlar-awr ghaq yalar-eu mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu, yawshaef khanqsaer byacaevni dovlar-eu uqtaf, laqkhaq caerlar paq-aer aqyawf ghaq aqyawf-aer yawqha-euq gar yawqha, yawqha-euq dzerdzaq-anr yawqha mrbyan luf-eu gar mawrlar-euq mae. Mqmir bae-euq gar nae Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu yamq-anr keuvni Miqyaer Yawsanr mr-eu gar-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bisiq nyalarni mr-eu khawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Kali-anr bisiq nyalarni mr-eu heu mae. Khoer-aq, arsaq saq-eu nan-anr yawqjeq navluf uqduq duqlar ngae, mqmaq maqbyav yarzir yawshaef khanqsaer Kali-anr nae bidov lar-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrle-awr mr-eu gar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yanr khawr-eu mrjeq sarkawv-anr tafler-eu garma toeqmaeq-awr uvlanr-eu gharduq mae. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq zirga janrga hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq kakhof-eu ghaq jawrgar aqjox-aer ghoflar nya-eu garkawv toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Heu taef-aer maqngeur-eu, aqkar maeqhu paw heulof-aer yapyeuf lar laer aertaq-euq maqkeuv lar-euq 800 khof jav ngae nae aertaq-euq mae. Heujeur-ir-euq nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq aryamq arlawr pyeuflar-eu keuvle-euq garkawv, Jarlif yawoer dmq lafkhoer toeqmaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq saevdzeuf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu ardanq bae-eu sanqbof-anr nae, panmaeq-eu sanqbof arsaq saq-eu dmq-anr keuvni mrtaq-euq byacaevni mawrlar-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof dmq lafkhoer, yawhuiq 1 yawnyir 2-anr hawngae, mqmir bae-euq ghaq pyeuf-awr, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 37, 34, yawhuiq 2 yawnyir 37 hawr-eu 47 lafkhoer parhaw ngae, Kalizaq armur bae-euq ghaq pyeuf-eu uqtaf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, kakhof-eu jeq khageuf lar-awq laer kur-eu ghaq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 17, yawhuiq 22 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqshuif aer-eu, Lar-awq, yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lar-awq laer kur-awr, ircuf maeq-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daef-eu jeq bif-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer ghae-awr, aqjeq jeq mr-eu nga laer yawmuiq-aer siqnya-awr, cawqcawq-eu lafkhoer daef-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Yawsanr aqjox-aer ghae la? Miqyaer-euq Yawsanr-aq, nuijeq nuijer maqngeur-a. Tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer-aq, Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Nawmaf-anr bi cawba-eu gharduq ngar aqyawf-anr nawmaf jawrgar bi oe ma. Aqyawf-aq, Aqda-anr nae dovle-euq yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Aqyawf oekeuv ngae, ngaq-euq garkawv sarkir kamq taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe-a. Aerkhawf, ngar ghawq-ir nar, ngar aqyawf-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef ma. Aqyawf oekeuv ngae, iqbax-euq garkawv, tsaq-eu dawr-eu garkawv hawr-eu, yarkhaq dar-eu garkawv, aqyawf mirtsaqzaq-anr yawlaeq toeqmaeq naeq taef-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq ymq-awr maqngaeq-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a. Yawsanr Miqyaer-aq, khoerjeq heujeq maqngeur-a. Aqyawf-aq, ghaq khawr-eu baoq taef khawf maqngeur-a. Miqyaer smr ghaq aqyawf khawf Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Mqmir bae ngae, Aqda Miqyaer khawr-eu Zaqyo Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer mqmir heu bae-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr khawr-eu pyawqnaq maqsiq larni yawbawq yawlanr-aer ciqcurni javluf ngae, Miqyaer-euq baoq ircuf khoertav canluf-eu mae. Khoernar, Miqyaer dawq bif-awr yawshaef javle-awq laer aerngae, yawshaef javle-euq mae. Khoernar, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-eu aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq khawr-eu cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf-eu khoertav baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr pov-aq, tsawrhaq heughaq aqdui-anr durlar ghaq-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr khawf anrlar ghaq-euq mae. Heugar parbi jawr-awr daef-eu saflar bif-eu arbawr-euq arsiq pyavdzaq pyavdzaq-aer jawr nar, mqmaq maqbyav yarzir maqshirni aqyawf daef taef-a. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq pyeuf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer oe-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer smr ghaq tiq ghaq mae. Mqmir maqbae minav-aer nae jawrluf mae. Yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr noeqcaev taq-eu lof-aer, Yeqsur aqcawq-euq aqlaf lafkhoer ya anr ir-eu mae. Nawmaf zanrdawq khofdawq-anr leur-euq deuq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr lafyaq khoertav taftaeq-awr saef-eu mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaq naeq-aer maqjawr le ni oe oe-aer ghofdav ler-euq mae. Garkawv tiqjeq javlar nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr dawqcaf dawqjawr mrle-eu laer oe-awr nae, garkawv khoer mrluiv jir nar, par ghofdav ler-awr, garkawv par jav nar, par oe ka laer teulof-aer jawr-euq Jarlif lafkhoer hawngae byacaevni mawrlar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer khawf jawr-awr, Kali-euq khoertav khawf jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqdeqgordeq buiq-eu yawbui ngae nan-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saef ka lef-awr, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer bijawr le-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax khoer mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 4, yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr nawmaf dawqtawq siq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Garkawv heu-aq, ngar aer-eu gar nawmaf yagaq-eu mae. Yorhaq ircuf nae bartirsaq mrnaeq-eu mae. Aerkhawf, aqkar nar, nawmaf ghawqmyanr maqghae-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrmyanr uqmov bartirsaq ya hageuf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr-aq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq Yawsanr mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq, yawsanr lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr ghaq khawf, Miqyaer lof-aer, Yeqsur lof-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr khawf, Miqyaer-euq saevdzeuf yawmuiq dawqtawvluf anrjir-eu mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer diq-awr, tiqkawv lof-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-awr jawrluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer Yawsanr, Kali-euq Yawsanr hawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, tiq ghaq taef-aer pyeuf-awr tiqgar dur mae. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq Yawsanr-aq, yawmuiq yawshawr mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr-aq, ghawqmya ghaq maqjawr-a. Tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Yawshawr laer aer-eu-aq, yawmuiq yawshawr yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu tserpav dov taq-eu laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer kharmr-eu jeq-aq, muiqdui shawr duidui-awr, tsaqdui dawr duidui-eu mae. Bym dui byan duidui-awr, tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Yawsanr mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr, Yawsanr Miqyaer-aq, tiqpov tiqnav khaqkhoeq lof-aer bimawr nya khawf, maqnyaef taeq nya, maqmawr lar. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqyawf khar noeq khar lo lof-aer luvlav mrnya-eu, maqka lanr taq nya-eu, yawdui maqbaw-eu Yawsanr mae. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer bawluf-eu tersar-anr gaqnya-eu khawf, aqgeu gar nae bawlaf-awr, aqgeu paw baw ghae-eu nga laer maqsiq nya. Teugar durni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, khoerlof-aer dur mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr aqgeu gar jawr nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav mae. Smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqgar navluf jawrnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya-eu baoq anr-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yafkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, byan duidui-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf siqnya-awr, dawqtawvluf siqnya-eu tsawrganr dawqtawvluf anr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq Yawsanr-anr ghoe-awr, heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Muiq-eu Yawsanr-aq, yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser dov-eu mae. Aqyawf yawqgar navluf khawf jawr-eu mae. Yawqjeq navluf janrnya-eu baoq dawqtawvluf anr-eu mae. Li-eu maqbaw ni daef-awr, aqmyanluf mqmaq maqbyav yazir keuvni daef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Maeqhu paw-euq garkawv khawf siqnya-awr, aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu jeq khawf siqnya mae. Dawqtawvluf-anr uvlanr luf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav sanqpaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, saevdzeuf arghaer baw mae. Yasiq tsawrganr ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu lafkhoer mrdov shardov lef-eu mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf siqnya mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr povtser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuima-anr siqnya mae. Yawsanr Miqyaer Kalizaq-euq gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shardan-eu mae. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu Yawsanr-or, hawpir laf-eu Yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudmr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudmr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, Jaceuq-awr jaceuq ma, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.